Nggih, semeton. Niki wenang matatwa. Engkén tatwan anaké mayadnya kedék, pekenyung to nilainya di dalam saking nekeng tuas, nggih. Nggih. Kita akan merasakan aura positif ring pura nika. Yén wénten semeton nénten ngayah sing raos anaké Ida Dané sareng sami nénten ngayah gitu. Yo sing ngayah kéngkén tuh. Pocol karman iraga ngayah tungkul ngortang timpal. Niki terutama ibu-ibu niki. Telah niki nak terus terang niki nak ibu-ibu nak mulah nika geginané tuh. Tapi mangkin mulai pun bergeser niki. Bapak-bapak mangkin pun mulai ngerumpi niki. Satu niki. Nomor ketiga apa? Majanyana. Masrada, matatwa, majanyana, ada pengetahuannya. Kadi mangkin SOP, standar operasional prosedur. Sing dadi ulah mayadnya napi. Mau diapakan Ida Betara manut niki kadi manut ajaran tatwa Ida Sang Hyang Widi Pragan transenden joh niki. Imanen masuk dalam ciptaannya, mangkin raga ngaryanang pura, jagi karya ngenteg linggih menurunkan Ida Sang Hyang Widi mangda yun Ida malinggih ring priangan Ida soang-soang. Tatwané sapunapi? Patut raga niki jagi tedun niki, jan munggah pesawat. Ketika kita ingin melandas, apa, tedun puniki landing pesawat, harus ngelandasan malu becik landasan gitu, mun. Ada pandita mau asing betara né tingkat kuda ketedunan pesawat apa tu Boeing 737, Airbus niki. Apa Concorde niki cara kapal sing dadi nu Concorde bener kapalnya Prancis niki. Maka kekuatan ini berdasarkan jumlah penumpang. Siapa jumlah penumpang riki? Aturan main. Krama sané ngamargiang karyané punika.